Uche masa tongo hwnkhe jaga kwrwi hwnwi oro dari mani hotpot o. Tabuk hwnkhe se sina hwnkhe ama phaimani odino maktham tongmani mangnwi chakha. Tai masa tongkho. Buma bo phaikha kheno yak bukcha phaiya, twi phaio, pun bahan rok, phucha rok, hai fruits rok chajaknai rok. Ama ta nama phaikha hinkhe. Hinkhe ani khe kisa pressure rok low tongmani bagwi phucha rok twi chari phaio, hinkhe thangkhe bwsa rok bo. Hi guys, jotono phung kaham. Mobile camera hamliya. Ani bwsa chamani bai, nwngmani bai hai lata pata tamsanai. Mai chamani bai ya ta, chamani nwngmani bai yakrok bai hai mobile rok romo camera rok hamliya. Jotono phung kaham. Tamjak poriskar rok japsa japsa hai nuk. Rumudre rumudre hai nugwi tongkha. Bai. Jotono phung kaham guys. Haino haino channel lamsogo. Tini hwnkhe ang puila boisakni bagwi nok sap saphai khainai Chaitra masni hwnkhe hai phano o jaga chwng toni hai tongo o jaga o. Bara ja change khainai tongo. Ang hinkhe ani tolani nok. Chwng hinkhe second floor hai wngkha ta, borok hinkhe wall. Mane alada no, belai no poribesh hamya, chuak nwngnai, modo twi, drugs khor hai ta. Sakno walai laio, buhuk hamya, buhuk ekdom tamsano ekdom hamya. Chirikhok chirikhok walai laio, hinkhe tong chang belai kosto wngo, thamchi kao, aswk chirikhok rok walai manwi rok khana kha hinkhe rang rok sani walaio, nok rok manwi rok khitari walaio, hinkhe aboni hai poribesh ang tongna muchungya, swrwngo borok rok, hinkhe kosto nango ang omo hai rok, ani past kisa bahai tongmani, muitu mano bokhorok ekdom kharap wngo ang, hinkhe change khainai nok hai phano, puila boisak ordek jora toro ma tongo na ha bagwi hinkhe ang hinkhe puila boisak rok nok rok sap sapai khaiya hinkhe nok puila boisak hai nangjakya ha bagwi hinkhe sap sapai khainai emni to khlaio hai phano tini tei kisa khainai ta kaham khai tini rok khe sunai. Hinkhe guys, video no chaya sak nai tongdi ang tini vlog hinkhe Chaitra masni nok sap sapai khlaimani vlog puila boisakni bagwi hinkhe sap sapai khlaidi puila boisakni bagwi sap sapai khlai kha hinkhe se nok rok thas rok hinkhe se bwkha rok fresh wngo nok rogo tamsanai. Tongthok sa tongthokma hai rok wngkha. Nok rok clean khai tongkha khe manwi khwnwi rok thamwi tongkha khe. Hai phano ang nok rok aswk manwi rok thamwi tongwi maya tang hinkhe nok bo chikon bara hinkhe manwi rok tonani aswk jaga kwrwi hinkhe ani bwsa plus ani bwsa manwi sukrugo. Abagwi hinkhe kaisa ani vlog abono Chaitra masni nok sap sapai khlaimani vlog hinkhe norok bo sap sapai khlaibaidi norok no happy khaidi tongthok chathok khaidi nok rok thas hinkhe se kisa tamsanai bwkha rok. Ekta utsob ni hai nango, mane enjoy khainani mood rok hai ta. O tin nok ni o borok no besi peres tamo jaga ni. Non educated family ekdom hamya ekdom. Hinkhe guys, omono ani tongmani nok, bara nok, bara nogo tongo ang. Hinkhe sapai khainai puila boisakni bagwi, tamo buini nok, tamo nijini nok, nwng jesuk je nogo tong, sap sapai khlaina nango, thaske tongna nango. Hinkhe se kam to jotono khai nogo, hinkhe ani kam khaimani style bahai norokno phunuknai, hinkhe ang bahai khe budi khai kam khai, hinkhe hai khe khai khai khe dati rok paio kam rok, hinkhe norok bo use khai dani video no nai nai. Omo hinkhe ani bwsa chwla phano bwrwi hai, ang jephuru kam khai bobo thangwi nangwi o dula dula. Mai bwrwi rok song phuru rogo bo. Oro ang soro sok jephuru mana phuru khe oro rong galak. Hinkhe guys, tini ko wall saka rok sapai khainai, hinkhe bed cover rok sunai, gunda rok sunai, hinkhe kam khainani bo tamo sanai, brain rok tongna nango, haino kam rom sinai haiya, hinkhe abul tabul khai samung tang hinkhe samung doi paiya. Hinkhe ekdom line, rules khai tangwi thamani chao ta. Hinkhe ang tabuk ani puila no ani bedroom no ang clean khainai, sakani wall rok, khoromai rok jari nai ta. Hinkhe tola to bed cover rok, tusok rok no kholobwi rikha, khoromai rok klainai se hinwi ulta khai. Hinkhe tabuk saka jari tongo. Yango ang ani bedroom no jari o, hinkhe yango nahariko ani bwsajwk, ani bwsala bumano swrwngwi nai, kono hari bokhorogo bo ri rinajak, boni bo tangwi tongwi o. Hinkhe guys, abono sanani muchungo, buma bupha jehai sikha ri, jehai khe tamo sanai, nogo achar bebohar khai, aboni haino bwsarok bo swrwngo. Hinkhe hamya bebohar khai kha hinkhe hamya no swrwngo, kaham bebohar khai kha hinkhe kaham no swrwngo. Guys, yang khaksa twi paikha. Tabuk yang side romnai. Yang o paikha mota moti. Kobang kapar khuluk baijak yang tola. Tabuk khe suitcase, suitcase romnai. Tabuk khe ayang tei kaisa room o. Apatot ani bwsai wng tamo wng tongo. Guys, norok bo doti doti kam rok paina muchungkha hinkhe ani video no follow khainai, kam khaidi dati no painai. Biyang ni thaka kam start khaikha khe bahai khe tang kha khe dati paino, haikhe tangdi ang haikhe dati no painai kam rok. Hingke guys, ani kam khaimani nara naithok naidi, naithok eba norok bo use khaimano hai se, oboni hai tamsanai kam khaimani rules ta. Hingke ang khe haikhe no khaio, puila age nokrokni rikrokno sap sapai rok khlaio, tarpore hingke nokrok pharo, tarpore hingke nokrok huo. Hingke tini khe teksa oino rokom ta. Tini hingke bosorni bagwi hui tongo. Haino sob somoi le ang amtwi hai aswk suitcase turkes rok, khat rok hujakya. Hingke tini hingke eko puila boisakni bagwi nok rok hui tongo, sap khai tongo. Hingke video no chayasak naidi, follow khlaidi. Hingke guys, ani nok rok sapai khaibaikha. Hingke yang ordek manwi rok thamogwi tongkha, omo khe khwna susinai. Hingke omorokno jarina haino hai boi rikha tas khai. Omo hingke kaisa chikonsa bed, ordek rok phaikha khe muthunani ta jaga o. Hingke yango hingke ani thumani room, hingke ani bwsa pori tongo, kam rok khaibainai. Guys, ani samung tangmani hingke no phungo, hingke ang sal rok chukha khe selo. Hingke ani ri rok subaikha, lengkha tini hingke mai mai chajakya phungni. Kam pai tukui musui tabuk khe achukjak phungni mai chana bagwi, hingke mai hingke ang no songkha, mui hingke ani bwsai song. Omo hingke ani tinini mui chicken soup, chicken mui. Guys, belai no lengo, bokhorok sikitwi nang soni hingke. Hingke ani kam paikha. Tini hingke morning o bachawi nai, brush brush khlaiwi no twi simi nungwi nai samung tangnani rommani. Hingke tangnai hinte hinte aswk din wngkha, sak bo chaya wngwi tongo hingke ba ri rok sui magra hinai, emni se komjor ang. Haiphano jikon hariko. Tini tangmani se baji tongo tabuk phungni 11ta. Bokhorok sikitwi tongo. Samung humung tangmaya besi lengo. Borok rok khe abtwi hai bujiya. Kaham no nuk belai hai se. Tangwi mano kwrak no hinwi uansugo. Hingke tabuk mai chagana phungni. Besi kok saliya tei bokhorok kiting tongo mai chai nagrana. Guys, nariko angur bangma nogo chajakya, omo hingke amani phaimani. Nariko yang bai yang bai. Hingke ang chaimaya, ani acidity problem, sinus allergy ni problem. Kwkhwi da chakha khe tei bari o. Hingke tabuk omono achar songwi rwano ani bwsano. Bo hingke achar thokjago, waisa songwi chaimani paithangkha hingke tabuk omono achar songwi rwna haino hai. Guys, achar songna bagwi, thokna bagwi nakha oro paspuron, misti jira, jira, hingke moso kwthwi riliya, ani bwsa chaimaya yango. Hingke borokno kaham khe kisa fry khai nakha, tarpore hingke eko hului nakha. Tabuk hingke ani angur o, grapes o thok kaham kisa rinakha, hingke tarpore hingke oro rinai ang chini, moso gura kisa, salt kisa, som kisa. Hingke omono kisa kaham khe mix khainai bului nanai. Hingke guys, achar rok songnani bo kaham khe mosola rok riya hingke thokya, kaham khe mosola rok ri songkha khe se thogo. Hingke ani achar ni joto mosola no ang bulbaikha, tabuk hingke direct songna bagwi boksa rikha karai o. Hingke ang hingke tini hai khe songnai, direct mosola chini rok buluinai. Hingke boksa rikha, hingke hai khe bo songwi mano, plus chini rok no puila phuru songwi nai syrup khai bo songwi mano. Hingke hai khe no rikha ani yago time short bagwi. Hingke tabuk hingke ani grapes kusu kutukha, hingke syrup rok kisa khama pore hingke ang rikha oro ani mosola huljakno, ani je je mosola nakha. Hingke guys, ani grapes ready, ani grapes ni achar ready, hingke bai hingke naidi. Hingke try khai naidi nogo, hingke ani grapes chajakya sogwi thangma bagwi ang hai khe songwi nai, tabuk omono tonwi rinai fridge o. Guys, hingke ani achar bahai wngno naidi. Nugwi no saimano thogan hinwi. Hingke tamo sanai guys, aswk khe thokha, hingke omo ani bwsani banda nang songo. Hingke aswk khe thokjakha bo, hingke tamo sanai 5 minute por por no haino khuluk khulugwi kari kari cho. Aswk khe thokjakha sani mate. Ma kotorma chikon rok tongo nana. Ma, mui thok rok phaita. Nwng tong bai rw se naigan. Obo bai. Obo khe sa. Ma. Obo sa. Sa re ga ma pa da ni sa. Sa. Obo. Guys, hinkhe ama ani bara nogo phaijak, boni bua treatment khaina bagwi, bwskangni bua boni yong chajak, hinkhe abono bo thik khaina bagwi phaijak. Hinkhe tabuk khe phaijak, amano dental clinic o tubunai, hinkhe Tiprasa doctor, Doctor Thompson belai no borok kaham, logi tongo in charge. Tabuk khe amani treatment khai tongo. মহাদেবে, কি বেটা? ওই তো গান্ধীগ্রাম। গান্ধীগ্রাম, কোনখানে? গান্ধীগ্রাম বাজারের লগে। ও। তো বাজার থেকে 100 টাকা। 100 কাছে নাই আর আমার কাছে। আমার কাছে নাই তো, জামাই ঘরে নাই, লেগে যদ্র আছে দিয়ে দিছি। সোমবারে কোথায় যাওয়া যাবে? সোমবারে দিবেন, কোনখানে? সোমবারে কোথায় যাওয়া যাবে? Idure ase ar nai. Guys, town rogo bui biksa rok sana phaikha hinkhe borok rok nok nogo soi se habwi tongo. Gwnang gwnang borok rok se. Hinkhe ang 20 taka rikha, ani thani tei bangtwi bo kwrwi ba. Hinkhe taibo sani tongo bo, tongkha khe rikha mung. Hinkhe ani malik songno last e naimani ta bwswk rinai mani, bebak 20 taka se rwo. Guys, chanani phaijak fast food, ani bwsa fast food chanai kho. Tamjang chanani, chamung bai tongkha tamjang. Tam tong ba? Omo makha boko. Yo, momo. Yo, yo, hani singer, Gurkha Bosti. Tamo Charulata Guest House, Charulata. Agartala. Tini bahai momo sok paikha nogo. Momo to pharo, but tasty sob borok khaimaya. Omo bahai taste ono jani. Aro tongo pudina chutney de, pudina de sudo omo to moso. Nok sana de rung, kabadi, kabadi. Mayo, khana hani ko, mai kos. ये क्या है? Sauce. खाओ। Omo kisa rok ni sauce no khe kutui. Mai kos. Kaisa jaga aswk taste kwrwi. Omo sa nogo ang songwi chamani thokha. Ang kaisa no momo kothoma sao, Rajbari bwskango Tiprasa khoroksa dugan mani bono thogo. Ma khe thogo bwtwi rok. Bini o sukni ros se tam phaijani. Hachwng bo besi rijak. Onkhe tei kunja phano khama saya, kothoma saya momos rok.